Ia? Sut fath o floda sgyn ti? Piws ag wyn. Ti'n edrych ymlaen i weld mam wedi gwisgo fyny'n posh? O ia. Waw, mae'n neis dydyn? Fi, be hynna, Cela? Na! Ela! Ela! Na! Ia! Na! Chdi, be bach? Na! So ti di siarad efo Bob heddiw? Do. Sut oedd o heddiw 'ma? Yn iawn, sa'm un o'n i'n nervous ysdi? Na? Na, ddim ar y funud, anyway. Dyna'n bod yn so far. A nath ni ddesidio neud hyn 4 mis yn ôl, so dwi wedi cael 4 mis yn neud o. 4 mis. A mae di fudo. Ia. I'r bag shopping. Sut ti'n teimlo, Ela? Ti'n hapus? Ti'n hapus ola? Dwi'n heb camera. Ela. Hei, ti'n Waw, ti'n edrych yn cool dwyt? Ti'n posh i gyd? Make-up fi ddim yn hyn ta be. Dwi'n gael neud o hei os... Neith i neud make-up chdi, but os ti'n neud make-up o'n neud i chdi. Do fyddai. Fi eisiau drink ddim chi. Dod i pen! Diolch. Ti eisiau pink? Ie, mae'n ty pink. Sophie! Da chi'n cael job o fan'na efo'r cria 'na? Do. Richard. Dwi'n wedi Sarah sortio allan. Pwy? Ie, ti'n gwisgo hwnna i gael i eglwys, Colette. Ti'n hwnna i gael i eglwys. Wel. Na i just trio dal o'n i le wan, so i chdi gael neud y rest. Ti'n mynd i, ti'n mynd i fewn cyn fi a'r genod yn dod. Dyna beth dwi'n explainio. Yma fo frodi. Da chi'n excited? Yndach? Da chi dda am dawnsio? Dad. Be da chi mwyaf edrych ymlaen am heddiw te? Oedden ni fod i wneud glas gyntaf, a wedyn... Oedden ni fod i wneud piws, a wedyn glas, a wedyn piws. Da chi'n hapus efo piws wan? Yndw. Yndach, piws yn lliw neis. Da chi wedi bod yn practisio cerdded i wneud siŵr bod chi'n baglu a pethau, neu baglu mam? Dwi wedi, mae hi wedi, dwi heb di eto. Da chi wedi bod yn cael practis efo'r ficar? Do. Do? Sut ath hynny? Iawn. Do? Ath bob dim yn iawn? Dim mistakes, neb yn baglu neb? Na, bod yna lot o giglo. Oedd? Oedd. Oedd o so funny. Da chi... Gael ei sach grisia. O, chdi gael ei sach grisia, oedd. O, beth di enw fo? Tŷ bach. Na, ddim tŷ bach. Na. Pilpid? Ie. Fatha grisia di fatha thing, o dim ond lle mae pobl yn siarad. O, ie. Y cadair bach yna. Sut da chi'n mynd i... Sut da chi'n mynd i stopio giglo heddiw ta? Da chi'n gwybod nhw chi'n giglo heddiw neu fydd hi'n job i chi beidio? Fydd hi'n job, dwi'n meddwl. Fydd hi'n job, bydd Ela. Dwi'n gweld chwerthin weithiau amdan. Troi, mae o. Corian, os efo dad, ia. Ie, cheeky cheers. Ah, good boy. Beth yna? Coedan? Na, mae'n diseidio mynd adra. Na, bo fo, do.